Мин Бакиева Самира Илсе урта мәктәбе 2 класс укучысы. Һыу инәһе. Йәй, эҫе һауала. Мин һыу инәм. Сәсрәтәм, уйнайым, сумам. Башым менән һыуҙы һөҙәм. Бер ваҡыт ҡайтырға сыҡтым. Күҙем баҫмаға төштө. Ҡараһам, бер ҡурҡыныс ҡатын ултыра. Көнгә ҡашы ялтырай. Ә ҡулында алтын тараҡ. Шул тараҡ менән туҙған сәстәрен тарай. Мине күрҙе лә ул һыуға сумды. Тарағы тороп ҡалды. Тирә-яҡта бер кеше лә булмағанын белдем дә, шул тараҡты тиҙ генә алдым да ауылға ҡарай саптым. Артыма боролоп ҡараһам, һыу инәһе етеп килә. Ауылға еттем. Ярай әле ауыл үткәре булды. Һыу инәһен ауылға индермәнеләр. Сабып өйгә индем. Әсәйем ҡаршы алды. Әсәй, алтын тараҡ таптым. Һыуҫаным, арыным. Мин бик оҙаҡ саптым. Әсәй алды тараҡты. Ҡурҡа үҙе алғас та. Үҙе нимәлер уйлай. Тараҡты һалды һандыҡҡа. Ҡояш батты. Кис булды. Мин йоҡларға яттым. Тик күҙгә йоҡо килмәй, юрған аҫтында ҡурҡып ятам. Бер ваҡыт шаҡ та шоҡ кемдер тәҙрәгә сиртә. Әсәйем килде тәҙрәгә. Кем бар унда? Нимә кәрәк? Ҡара төндә кем йөрөй ваҡытһыҙ? Һыу инәһе мин, килде! Ҡайҙа минең алтын тараҡ? Бир! Бая көндөҙ алып ҡасты. Һин уның ҡараҡ! Әсәйем тараҡты тәҙрәнән ырғытты ла, ул тараҡты алды ла юҡ булды. Һыу инәһенән ҡотолғас, иркен тын алдым. Шул саҡ әсәйем кәрәкте бирҙе. Әрләне. Мин дә шунан бирле ундай эшкә ҡыймай башланым. Эйәһе юҡ тип, әйберҙәргә теймәй башланым. Аҡылға ултырҙым. Иғтибар өсөн рәхмәт.